Ti wedi gweld ffrwydwadau mawr mewn ffilmau, do? Do, maen nhw mor cool. Wel, mae cwmni effeithiau arbennig, Real SFX, yn arbenigo mewn creu ffrwydwadau enfawr. Ie, fi'n cofio, athyn ni weithdi nhw i weld y triciau cwl sydd â nhw. Ti'n mwyn dysgu siwm o creu ffrwydwadau mawr? O, dw. Simon! Wow! Ti'n mynd disgwyl na, ti? Na! Ni'n defnyddio unedau PSI i fesur gwasgedd aer. Yn yr achos yma, ni'n mesur faint o rym sydd wedi storio mewn ardal gyfyng, sef y tank. Rhaid i'r grym yma gael ei rhythau i rolau, allan o'r tank at y fflam. Y mwyaf yw'r PSI, y mwyaf o'r rym a phwer sy'n cael ei rhythau. A'r mwyaf fydd y fflam. Rhys, pwy hwnna? O, dyma Bob. Fyw'n fwgan brain i. Ah, rhaid. Aie, Bob! Rhys, pwy yw Bob a be mae'n mynd yma? O, mae Bob mynd i helpu mesur pŵer y fflam e. Mi'n mynd i weld faint o bŵer sy'n angen ar y fflam, nes mae'n cyrraedd Bob. Ah, deall. Rhaid, ta-ta, Bob. Yeah. Diolch am yr atgofion. Rhys, come on. Sorry. Cofiwch, peidiwch trio hyn adre. Mae criw Real SFX yn arbenigwyr ac mae'r arbrawf yma yn cael ei wneud yn saff. Reit, sbectol diogelwch mlaen. Mae'r fflam gyda'n pwyso 5 PSI. Mae'n fel 5 pump mewn i deu'r beic. Ddim lot o pwysau, mae'r teia dal bach yn squidgy. Ydy'r fflamau mynd i gyrraedd Bob. Barod? 3, 2, 1! Ti'n lwcus, Bob! Fflam bach i ddechrau. Ath hwnna ddim yn bell o gwbl. Reit, mae'r fflam nesaf mynd i fod yn 10 PSI. Dwbl yr un diwetha, felly bydde dipyn yn fwy. Peli aros i weld hwn. 3, 2, 1... Bom! Mae fe'n agosau! Mae'r pellter wedi cynyddu, ond fydd angen mwy o wasgedd aer i gyrraedd Bob. Mae'r fflam nesaf yn 5 ar 20 o PSI. Mae hwnna bron gymaint a tua'r car. Pob lwc, Bob. 3, 2, 1... Ti mor lwcus! Mae mwy o wasgedd aer yn y peir yn tro yma, a mae'r fflam yn enfawr! Ond eto, ddim digon pell i gyrraedd Bob. Reit, dyma'r fflam ola. 10 ar 20 PSI. Mae hwnna gymaint y tua'r car. Dyma fe, Bob. Dyma fe. 3, 2, 1... Ar y fflam yna, yn anferth! Ddim lot ar ôl y Bob tri, yn ysau? Bob, be fi di wneud? Paid â phoeni. Ewn ni adeiladu Bob arall i ti. Nes i ddim hyd yn oed gadw i hedau. Smash Mallows, ydy ti?